sampai terputus. Ya guys, kalau baru sampai kita cari makan millet ya, tapi kita campur dengan pur ayam, karena kalau baru sampai sering banyak yang ampo itu, yang lembut-lembut tuh. Nah ini ada pur ayamnya. Ini burung yang baru sampai daripada jaringan ya. Udah baru jaring. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Baru jaring, baru sampai, jadi kita harus makannya bener-bener bagus biar menentu tetap adaptasi lebih cocok. Oke, Rangga banyak burung. Jangan lupa tombol loncengnya ya. Banyak burung, lain-lain bermacam-macam. Guys, nih setelah kita lihat tadi ombyokan yang baru jaring, kita lihat burung yang sudah bunyi. Siap ya, banyak full ya. Oke, kita masuk ke dalam. Tuh, full. Beribu-ribu macam. Oke, kita lihat ombyokan
Ya, siap.